let's go. Manusia galau ni mama sara totolan jadi pandai saratu tolan jadi pandai. Ampun jemaah kami minta kami mencoba tari randai Kami mencoba tari randai. Analauran talang bataga pandai basanggu lipetigo Pandai basanggu lipetigo randai kamulai di bataga nasanang hati urang disiko sanang hati urang disiko. Tuaan kadi di padang gang tiang tuaan kadi di padang gang tiang de ando mo di saruaso De ando mo di saruaso, de ando mo di saruaso, de ando mo di saruaso. Iyo la iyo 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 kampung larana mina. ranca randai bakuliliang ranca randai bakuliliang aduh kadiri mama kita aduh kadiri mama kita Aduh kadiri mama kita. Iyo la iyo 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 kampung larana minang. Ipi sinadu makan padi tabang kadalam rimora Ayo tabang kadalam rimborayo sambada mangkonya niba itu adat nan ya soba itu adat nandiasu rancarananya
mudo mandian anak muda alun baki variola merah putih ujang palangai curi tonyo ujang palangai curi poy hari pagi orang bidu pasau dengan dalam dua pasau adinan dalam seri abi lacu rindu masuk etan di jerong kampung dalam etan di jerong kampung dalam Tabanglah balang tigo gayo, sing rao datang pintu. Sambui salam agama kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo salam sembah kami anjung kabake angkum jo panghulu. Sarato nan tahu jo nan pandai, nan tahu tampe batanyo, nan pandai tampe paraja. Kami dari grup anak muda-muda mencoba mengake-ngake baru nak ketimbun. Untuk tumbuh sehelai daun, babungo rampak babuah labe. Untuk makanan anak sanagari. Kami dari alam Minangkabau, lahpak tersinsak pulau. Dek tahun jam musim alum talampau, kami balik ke budaya lama. Kok bajalan babuah bati, kok maletang babuah tangan. Iko labah tangan kami dari 2 balai 6 lanjutan. Yaitunya tari randai dalam judul cerita Ujang Palangai. Balaya kapa di Bangka Hulu, sedang balaya di Lawitan. Sakitu mola sampai dahulu, jorandai saja kami jalankan. Tak kalau masa di mama oi daulunya etan di jarang tuan oi lai kampung dalam etan di jerong tuan oi le kampung dalam dia nan banan mor kandoi rangkayo basai ayah lakan yang tuan noi sirabiaton ayah lakan ruang tuan noi sirabiatun
jari sama tuan oi leba nang salai putui ta adon mama oi kapa uli oi Putoy ta dor kandung oi kapaulenyo. Go! Go! Hey! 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 ado lapa do tuan oi suatu ari lain do mama oi kuti ko bai Hari lawan mama ikuti ko bayi. Go! Hey! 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 sinan main bau tuan oi le ayakan oi kabake inyo mama oi sirabiatun Kabake inyar mama oi sirabiatun. Go! Hey! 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 Go! Go! Hey! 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 Go! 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 Ayo! Go! Go! Hey! Hey! Oh nak kanduang sirabiatun tarik kuranji nan dalam lubua kailiah jalan ayah bandakan agak kamarilah atun dudua aduh nan batin ayah sampaikan. Ampunlah ambo ayah kandung, ambo susunnya jaringan 10, ambo takuahkan kapalonan 1, supaya martabat ayah jantaun te pulang maalum kabake ayah. Oh nak kanduang sirabiatun mangkonyo anak ayah panje jiko dielo nak kadiri ayah salamo dunia ayah tunggui entong maurus kekayaan ampianglah anak talupokan atunlah gadang ayah pandangi alun batunjua coba ajari sifat-sifat gadih Minangkabau itulah mangko anak ayah panggil pulang nak alun bake atun. Ampunlah ambo ayah kandung, rami orang yah di Palau Banda, rami de anak pani hari, mandanga kato dari ayah, sanang yah rasonyo hati. Oh nak kan Ayah nak menunjuk joma jari, iyo kabake diri ambo. Sanang banaya rasonyo hati, sajua di dalam kiro-kiro, pulang maalum kabake ayah. oh nak kanduang sirabiatun ayah mandanga kato dari anak itulah kato sebenarnya. Adolah sifat-sifat gadih Minangkabau dangah dia nak cie-cie. Pertama sifatnya si bungo dado, kedua sifatnya si bungo mawar, ketiga sifatnya si bungo cangkeh. Dengan nuran cie-cie. Jika sifatnya si bungo dado, kok rancak-rancak dia talataknya tinggi puluh. Jika barambu yang ingin dari barat, maningka si barat dayo, bagi siak tampuk jodahan. Jika jatuh awak kebancanan dalam, awak nanindak pangunolai. Sifat cilako itulah sifat usah dipakai nak kandung. Jika nyo sifat nak kedua, sifatnya si bungo mawar. Kok rancak-rancak di awak, kok harum-harum di awak. Tapakai awak waktu harum. Habi harum badan tabuang, jiko tasera di halaman rumah, urang kiro jusa kulidi, awak nanindak pangunolai. Sifat cilako juo tu nak kanduang. Jiko nyo sifat nak katigo, sifat nyo si bungo cangke, dangan dia nak elo-elo. Dari kete awak dibela orang, alah gadang sampai bau bungo. Jatuh cie dipilih orang jamua masih basimpan dalam lemari dalam. Jiko dibawa ke pasaran rami, baka jatuh ke jauh saudagar baca kak kilo jo timbangan. Itulah sifat nan dipakai nak kanduang. Pulang nak alum bakean. Ayah kandung badan diri ambo, kalau baitu kata ayah, sacie ambo indak manula, ambo pagang are, ambo ganggam tagua, satantang jotuan ujang palangai, pulang maalum kabake ayah. Oh nak kanduang sirabiatun. Nan dia mah ayah ala paca, nan di makasui ayah ala sampai, nan latun kate rumah ayah karayah mula ada ulu.
Gunung Lekulam sudah talelang, ajo di hulu paoi leman nobatkan. Ajo di hulu paoi leman nobatkan. Umanat ayah indah kailang, sudah babu apa oi lebak kebekan. Sudah babu apa oi lebak kebekan. Balam turanggo lei tigo gayo, morai baki cau pa oi di ate pintu. Murai bagi jauh paoi di ate pintu. Salam taasile curi tonanko, curi to ali apa oi le tantang itu. Curi tali apa oi lai tantang itu. Alia kabake ujang palangai, samanja ujang paoi laya kaduya. Samanja ujang paoi lai kaduya. Ibu lamalang, bapak pun malang, tiba di ujang paoi le tape bana. Tiba di ujang paoi lai tape bana. Sajak balando lai masuk kampung, sampai ke Jerong paoi le kampung dalam. Sampai ke Jerang paoi lai kampung dalam. Ada naninda kainnya pakai, rakyat dihukum paoi indah basalah. Rakyat dihukum paoi indah basalah. Sabalun ujang karanta urang, maminta izin paoi ke mama kaluang. Meminta izin paoi ke mama kandung. Sika dudua tumbuh di lambah, tumbuhnya rumpun barumpun. Dari dudua ambo meminta sambah, kalau taga ambo meminta ampun. Ampunlah ambo mama kandung. Basabab mama mangko ambo tamui, gue di hari seminggu kini, hati nan indah elok lai. Samanja walando, adat nan indah kainyo pakai, undang-undang di mano nyo tibokan. Jo sarak jauh sekali, inyo menjajah sekanda hati. Kabake mama ambo meminta izin nak pai marantau ke kampung orang, etan kalunang kampung Silawi. Kabake mama ambo meminta izin pulang maalun kabake mama. Kapanakan nambo ujang palangai, mandangah kato dari ujang. Rumilah mama menjawabnya, takalo manso da ulunyo, diantaro mande ujang, duoh jo mande sirabiatun. Barulah kini lipe ka mama kambang, sarato batin ngan dilahiakan. Jiko lahir anak kaduonyo, kok surang laki-laki, kok sajak di rahim duang, iyo joinyo sirabiatun. Kini ujak taga dinyo sirabiatun.
Ampunlah ambo mama kandung, mandanga kato dari mama, sanang rasonyo di dalam hati. Dek izin mama tadilah babari, dek rantau jauh mama ke ambo jalang, darah nan balun setahun jaguak, umuan nan balun setampuk pinang, tunjuk aja di ambo sifat dagangnya mama di rantau urang, supaya jantas tinggi, ulang maalun kabaki mama. Kapanakan namu ujang palangai, mandangah kato dari ujang, itulah kato sabananyo. Jiko besok tibo nak dirantau orang, kaji daulu sifat dagang. Jiko bakato di bawah-bawah, nan tuo tampe batanyo, samo gadang tampe bayo. Nan ketek buyang kasihi, murah di surua di sarayo, pulang ma alum bake ujang. Ampunlah ambo mama kandung. Sagalo pengajar dari mama. Siang ambo jadikan kapatungke, malam ambo jadikan kalang ulu. Tagak deinyo sirabiatun. Nan kini tinggalah mama dinan sanang, ambo manurui sirabiatun. Dek hari nan basarang tinggi, dek panen nan basarang ange, denai bajalan hanyolai. Nandi lanyo susun de tuanoi baja lajo singkai pamba aja sawar tuanoi urang taruko Bamba jasa wahde tuan oi urang taruko. Nandila susun de kanduang oi jajanan tinggal sambuang la curi tore mama oi onde tinggal jago Sambuang lacuri tore tuan oi nanti hingga jago. Aluran diri tuan oi ujang palangai lah dape izin dekan doang oi di ma. Kan nakabeng lihat kasi kotak nakabeng ni pulsa daw bau enggak ini kabel ngajeng kan kawan dan berat tahu amin naba amin lah ya
Lebih ke kaki-kaki. Bodoh kau. Bodoh kau panjang. Aja. Takut. Balam. Yun sa pun. Aluran diri ujang palangai badan takabe disip Amun anta malang anta mujua adok kadiri ujang palangai kolanan lai sadang kabaku, saganan lai sadang kaputia, pinta lai sadang balaku, kanda lai sadang kabulia. pinta alai sadang balaku kanda alai sadang kabulia Tinggi puncaknya sitarata, jale memandang kalawitan, pintu ajuanglah orang buka, mano tali laki di badan. pintu anjanglah orang buka mano tali laki di badan Labadoro tali di badan, aluran diri ujang palangai, sinanta buka lai kato-kato, samo di danga curi tonyo. sinanta buka kato-kato samo di danga curitonyo Ini murah. Bisa murah. Iyo. Ampunlah ambo, ampunlah ambo lah. Ampunlah kami Ramudo, kami dah usah dibunuh mati. Lah dari tadi ambo katakan dan mamak bakareti juo dan kini baiklah mamak kasurau iko piti belanja untuk mamak. Terima kasih Ramudo. Ra
samo dagang sapakat mainan anak muda-muda. Kalau lai samo saniat lamo lambe batamu Kalau lai samo saniat lamu lambe batamu Aku nenek mama pangulu lantai dalam negari. Ampun jo maaf kami minta anta gawa kami banyanyi. Ampun jo maaf kami minta anta gawa kami banyanyi. Anyoi labumbang dari ulu nan bakota katupian. Baranti kami bola dahulu ginjua sagalo pasandian. Baranti kami dahulu Ginjua sagalo pasandian. Kalaulah ado jarum nan patah Pak oi usah disimpan di dalam peti. Kalaulah ado katonan salah Pak oi usah disimpan di dalam hati. Bacarai kasih, bacarai sayang, Pak Wes yang jo malam terbayang-bayang. Bacarai kasih, bacarai sayang, Pak Wes yang jo malam terbayang-bayang. Bacarai sayang, Pak Oi siang jo malam terbayang-bayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, marilah kita saksikan penampilan terakhir dari 12 F2 dengan wali kelas Negeri November SPD G. The Strong Class dengan cerita Mayang Saruni. Disilakan. Mantap keren. Jangan kok Pak ada senang. Saya juara 1 Pak ya. Oke, kita aja. Saksikanlah penampilan terakhir dari SMA N2 Lengayang. Cerita Mayang Saruni perdana di SMA 2. Hah.
Kita cuba kembang curita, curita lama dibawakan. Mayang Saruni namanya, Balimbiang kampung halaman. Badan batigo badun sana, Nasarula anak pertama. Mayang Saruni nan kedua, Sultan Pamuncak nan ketiga. Mayang Saruni nan kedua, Sultan Pamuncak nan ketiga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampun baribu, kali ampun, ampun kan kami kasadonyo. Ampunkan kami kasadonyo. Mano sagalo ni mama urang nan jadi candokio. Urang nan jadi candokio. Balai-balai labas simpang atigo, sasi impang jalan kapacuan. Sasimpang jalan kapacuan. Sungguh randai la pamenan amato, adai ijo sarau salupokan. Adai jusarau salupokan. Si dandayu la pucu adan adayu
dira antiang inggo buruang nuri Dirantang ingga buruang nuri. diramu cari torang da aolu kisah adek gadima yang saruni Kisah deka di mayang saruni. Onde nak kanduang sinasarula Allah mande calia mande pandangi jikalau dudua buyang tamanuang jikalau taga buyang taranga aponan malah buyang pikirkan curela paparkan kabake mande bulia nak sanang di dalam hati sajua di dalam kiro-kiro katoba pulang kabake buyang. Manulah mandeh kanduang badanyo diri. Kalau ba itu katonyo mandeh, dangahkan malah denai katokan. Mangkoknyo denai duduk di tanjung, gilo manggali cingkiri bulan. Mangkoknyo denai duduk tamanwang, adonan malah denai pikirkan. Dek mandeh cubolah danga dari dahulu sampai kini kita nan tinggal baduo sajo di sinan tumbuh tando tanyo. Dek mandeh barilah tarang di mano ayah kandung denai kok hidui di mah barado kok mati di mah pusaronyo katoba pulang kabakeh mandeh. Onde nak ganduang badannya diri. Kalau itu nan buyang tanyakan, sulilah mende menjawabnya. Sebab maamang ko ba itu nak, de burua untungnya mande nak. Ayah buyang berjalan jauh, de ulah nini malarang nak. Berpisah jauh badan mende. Kata pulang ke baki buyang. Mandeh kanduang badanyo diri, mandangah andai dari mandeh, ibu rasonyo dalam hati, linjoh sagalo pasandian, kini ba itu malah dek mandeh, barilah izin denai bajalan, nak den japui badan diri ayah, kato babulang kawakeh mandeh. Onde nak kanduang badannya diri. Kalau ba itu katonyo buyang, ambillah gambar untuk pidoman. Ayah buyang banamo Palembang mudo, kini nyo barado di tanah tapi Tanjung Bonai namo kampungnya. Pailah nak, pailah sayang, japui ayah babalik pulang. Samantaro hariku tinggi, paneh nan alun garang ame, kami berjalan hanya lai.
Izinlah dapat dimandekan duang sinan lah berjalan lei sinasa rulan dende sinan lah berjalan lei sinasa Sarula onde dia ayo sinasarula. Anak burung lah si janjar anak anggang lah batung ke pauan dende anak anggang lah batung ke pau Onde dia ayo batung ke paua. Hujan janganlah panik pun jangan anak daganglah berjalan jauhan dende Anak daganglah berjalan jauh. Onde dia ayo berjalan jauh. alun setengah perjalanan badan lebat mujo mayang saruni dende Badan lebatamu jo mayang saruni. Onde dia ayo mayang saruni. Unde, aduh nak gadih mah. Tapi anta mengapu lo nak gadih surang-surang tengah rimbo. Lai urang go. Ubili nak. Curang tanya lo. Unde ranggadinan rancak mani. Jiko lai buliah denai batanyo. Apa kok sabab do karanonyo. Mangkoknyo adia duduk tamanuang. Unde diam je nyo ah. Iyo ndak urang bodoh. Ubili nak. Manolah tuan nan baru tibo, usah menyindia caro itu, jauh tahibo hati denai. Tapi samantang pun bayi itu, mangkonyo denai duduk bemanuang, aduh nan malah denai pikirkan. Ondeh dia kan duang nan elok baso. Kalau ba itu katonyo adia bari jolurui denai batanyo dari mano dia hendak ke mano apa tujuan nan adia jalang. Ondeh tuan nan baru tibo, denai nan banamo mayang saruni, asa nan dari batu sangka, nak tanie di dalam hati, nan muka sui di dalam dado, nak manjapui ayah kanduang denai, nan banamo Palembang mudo. Disiko hati mampu taibo, dari kete sampailah gadang, usah bidukuang di paluaknya, di rupo saju denai ndak tahu. Ondeh dia kan duang mayang saruni mandangah andai dari adia ibu rasonyo dalam hati linjuah sagalo pasandian sabab baa mangkok ba itu denai nan banamo sinasarula asanan dari batu sangka mandeh banamo putih lindung bulan ayah denai Palembang mudo juo. Nampaknya kita dia orang saya samu kasui satu tujuan. Marilah dia, marilah sayang. Kita japui ayah babalia pulang. Samantaro hari ko tinggi, paneh nan alun garang ame, denai bajalan nyulai.
Yo malang aluran diri sinasa arula duo jo diri mayang saruni duo jo diri mayang saruni. Yo malang sinan bajalan inyo ba aduh yo nak menuju kampung urang ayo nak menuju kampung urang. Yo malang alun sa tanga parja alanan badan dihadang dek panyamun badan dihadang dek panyamun. Onde, apa panganalek ya? Mencari yang halal payah, jangan yang haram. Orang ka dipanje anjingnya kadang-kadang, kabile badan ka seminggu ini oke? Tentulah yo, kalau ndak melak, kandai lah dan pendekar. Iya lah, apa kau bau pendekar? Nak kabau deh pendekar, kabah. Apa banai lo tu? Habis yang lah seketik ah. Ada naga dia nak bujang. Itu nak habisnya nanti pendekar. Itu bangun nama ma. Tu apa? Kau diulang lihat. Biar indah lah. Lata dangai dan. Di mana naga dia nak bujang tu pendekar? Di kampung Sabalak. Mula kita cari. Jadi. Kau agak lain, bon ba pendekar? Iyo pendekar. Baga kencang baun ba? Coy bolo pendekar. Jadi pendekar setan. Oh pendekar setan. Alamati bajagona. Pendekar setan. Oh nak situ cara main bau ni pendekar. Tu mau dia apa teh? Pendekar main bau pendekar, Aden main bau setan. Jadi Pandeka, setan. Pandeka, setan. Pandeka, setan. Lai borang mau. Lai. Sedang mengapa? Sedang monggo. Monggo mengapa? Daci. Kalau lah. Jadi. Lepas suaci ke pendeka, maga baun dek ke? Apa kabar pendekar? Kok kabar nanelo bana pendekar? Apa bana elo tu? Ada nak gadi nak bujang.
Di mana nak gadi yo nak bujang tu? Di kampung Sabala. Molah kita turui. Jadi tunyo Pandeka. Mana? Itu Mana? Pakala itu Mana? Mula kita turun. Mana larang muda nomor tiba dari jaluri dene batanyo dari mana hendak ke mana? Siapa galan dan namo? Apa tujuan nan ramudo jalang? Manulah pandekanan batigo, denainan banamu sinasarula, as duo jua dia dan mayang saruni, asanan dari batu sangka, hendak menuju kampung Sabala. Manalah diwa ang urang na mudo, kalau iyo nama nambuh luha nangko, tinggalkan ringgi rupiah. Salato amin nama bunda. Tinggal banyak golnya. Manulah pandekanan batigo. Kok kanda indak kabulia, kok pinta indak kabalaku. Lah jaleh denai ko anak laki-laki, sakali malangkah berbatang surui. Allah kajaleh itu depan nikah. Banyak banget bicara. Indah tahu uang sama kami. Aden nama-nama yang mendemam. Aden nama-nama buaya dita. Aden nama gala pendeka setan. Binyi ampe anak selapan suko duduk dengan kalam. Allah jaleh itu doa. Kalau baik tu je pandai kayu balangkan mai dan dulu. Iya balangkan. Pandeka, sakit mengamen pandeka leh. Ala bipata kaki kawan den kadua dua ang kini ang joden loleh. Iko ni muda mamtua. Baik pandeka, alu kaki den. Ampun mereka. Ampun mereka. Ampun bunda negara dan bunuh kawan kami mereka. Manolah dubalang dan batigo. Awak kan masih muda, taguk mata. Elok karajo bantiang pulang daripada menghampuk orang lalu. Kambiang bakala jawi tidak, ayam dibari bapaso-paso. Awal dikada akia indah, disinan badan mangkok binaso. Ampun beribu kali ampun, sepuluh jadi disusun, sabali tunda dan juga palo. Ampunkan kami nan batigo. Samantaro hariko tinggi, panenan alun garang amai, kami bajalan hanyolai.
Kapasiali de mama oi yo tabang kali ai sadang balai ada tuan oi di dalam Malawi ai sadang balai ada tuan oi di dalam Malawi. Kabadia liada tuan oi yo hanyolai ai Sultan Pamuncak de mama oi dan kita sabui ai Sultan Pamuncak de mama oi. Ndak namo mereka hatu bapa awak umbua Sultan Paru. Jadi malah kita turut. Muncak! Oh muncak! Kalau malah dulu. Oi, ndak cuy itu cara main bau di peneka. Ada ngai di peneka deh. Muncak! Oi muncak! Muncak! Kalau malah dulu. Aduh nak gadi gua. Aden yang bernama Sultan Pamuncak. Aden ada mendengar kata nak kadi tadi. Bantu mana Sultan? Tapi kakak baga Sultan. Yo di mana gini? Di rumah Nyi Paladang Sultan. Mula kita turut. Indah dah. Carui lah Sultan Surang. Kami takui. Gadang Sarawak kalian bertiga mah. Biarlah ada nampai lai. Samantaro hari ko tinggi, panenan alun garang ame, dan eba jalan hanyolai. Iyo lamalang yo ambai-ambai lubang takali dia oi ombak latibo lubang takali dia oi ombak latibo. Jare sama to jo banang salai putui jo apo yo lai kapaulenyo putui jo apo yo lai kapaulenyo. Sinan bajalan Sultan Pamuncak karuma ini yolai urang Paladang karuma ini yolai urang Paladang.
Onde dek kanduang nerancak mani. Bari jo lurui dene batanyo. Siapo gala nanjo namo. Dari mano hendak ke mano. Apa tujuan nana dia jalan. Manolah tuan nan baru tibo, denai nan banamo mayang saruni, asa nan dari batu sangka, nan banie di dalam hati, nan muka sui di dalam dado, nak menjapui ayah kanduang denai, nan banamo Palembang mudo. Onde adik mayang saruni. Usalah karajo di buek-buek, usah hidui di basuli. Urangkan segala mukasui, batalkan segala tujuan. Elok lapai jo diri denai, nak dan sanangkan laya jo batin. Onde tuan nan baru tibo, indak ko tuan punyo malu, tahu indak kenal pun tido, Allah jale sekali batamu, tuan langsung bakato bayi itu, di mana letak harago diri tuan. Onde upiak mayang saruni, usalah bakato mahentak-hentak, cilako tumbuh ke badan surang. Indahlah kau tahu siapa diri denai, aden nambah namo Sultan Pamuncak, tampuak tangkai dalam nagari, pihak ke nagari ko. Jika batampuak bulia dan jinjang, jika batali bulia dan diri. Hitam kata dan hitam, putih kata dan putih, ala kajale itu dek kau. Onde tuan Sultan Pamunca, orang kuasa di nagari, walaupun denai orang bansai, indak ke denai turuikan kata tuan, antah kok lah putih gagak dirimbo. Pandai bana kau makato, usah kau singgung karintuang miang, tagak ramanggan mendanganyo. Anak malang anak cilaku, anak siniang yang rimbo. Dari tadi dan mendanga, indak kuaang punyo malu. Lah jale adia dendak namu, mengaku ang tarima masuk. Onde rang mudo Sultan Pamunca, indalah elok bacando itu, cilako tumbuh ke badan surang. Siapa lo orang kayak kau? Onde rang mudo Sultan Pamunca, dangahkan malah denai bakato, pihak kadiri sinasarullah, dua jo diri mayang saruni, tiga jo badan diri tuan. Walaupun mande tuan babeda, tapi tuan batigo orang saaya, samo-samo anak dari Palembang mudo. Tuan indak picayo, molah kita turui ayah tuan, nan banamo Palembang mudo. Samantaro hariko tinggi, panenan alun garang amai, kami bajalan hanyolai. Kambiang bakal yo jawi tidak ayam dibari bapa so pasonde ayam dibari bapa so pasonde ayam lah dibari bapa so paso yo bapa so paso. Awal dikaji yo akhir indah alam ibadan de badan yo kabina sonde alam ibadan de badan yo kabina sonde alam ibadan de badan yo kabina so yo la kabina so. Sinana bajalan ini apa ladang karuma diri la diri Palembang mudonde karuma diri la diri Palembang mudonde karuma diri la diri Palembang mudo yo Palembang mudo.
Ondeh tuan Palembang mudo, kalua malah tuan dahulu, kadang balah ngan lata jadi. Onde ninya orang peladang mendanga kabar dari inya tasiro darah di dado kapaca palu adikannya apo yo sabab yo karano inya datang mencari. Ondeh tuan Palembang mudo, bukan kinari sajo, kinari anak orang Padang. Bukan kamari sajo, gadang muka sui nandene jalang. Cubolah tuan caliak tuan pandangi, anak mudo nan disabaladenai. Jiko nan laki-laki nan bana mo nasarunga, jiko nan padusi nan bana mo yang saruni. Muka sui samo kaduonyo, niu mencari ayakan duangnya, nan bana mo Palembang mudo. Onde rang mudo yang jolong gadang kalau pulia denai badanyo dari mana kampung asal negari kalian? Onde tuan orang kuaso denai nan banamu sinasarula anak dek mandeh putih lindung bulan asanan dari kampung dalam di daerah Batu Sangka nak muka di dalam hati nantinya di dalam dado nak mencari air kandung denai nan banamu Palembang mudo. Ondeh tuan su urang kuaso denai nan banamu mayang saruni anak demande intan bagewang asa nan dari Batu Sangka nan muka sui di dalam hati nan tanie di dalam dado nak menjapui ayah kanduang denai nan banamu Palembang mudo juo. Onde nak kanduang mayang saruni duo yo diri yo nasarula iko nyo badan yang kalian cari denai yang banamo Palembang mudo badan diri ayah kalian Ayah de ula ayah banyak bini nak bapisa jauh badan diri kali marilah sayang itu naik kata umah. Manolah dun sanak kasadonyo, ambiaklah sebuah cari toko untuk jadi padoman di hidup kita. Terutama untuk nan laki-laki, janganlah sampai kawak banyak bini. Samantaro hari ko tinggi, panenan alun garang ame, kami berjalan hanyolai. Risaulai indah disangko karigo-rigo pipi sinanduang makan padi indah disangko kaco iko sadang sayang bapisa diri oi indah disangko kaco iko sadang sayang bapisa diri oi iyo
jaladi dari olu tagonang lalu katapian baranti kito malah dulu linjua taraso pasandian tuanoi baranti kito malah dulu linjua taraso pasandian tuanoi. Iyo kalau ada jarungan patah usah disimpan dalam peti. Kalau ada katanan salah usah disimpan dalam hati tuanoi. Kalau ada katanan salah usah disimpan dalam hati tuanoi. Allah kambang ayo Allah yo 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 Allah kambang ayo Ayo Allah, ko ada jarum patah usah disimpan dalam peti, ko ada katanan salah usah disimpan dalam hati, usah disimpan dalam hati. Allah ayo Allah kambang ayo Allah, Allah kambang ayo Allah, ayo Allah kambang ayo Allah, ayo Allah kambang ayo Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa penutupan persembahan yang Masya Allah dari orang-orang kuat dan hebat. Demikian rangkaian acara pada hari ini. Hai pemuda, pemuda hari ini adalah pemimpin masa depan. Jangan berhenti berkarya sampai dunia bercerita. Saya, Natasha Ayu Putri, selaku pembawa acara, mohon pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.